La obra maestra está en la sustracción. Un nuevo operador añade indicadores, noticias, opiniones, llenando su gráfico de distracciones. Su visión se nubla, incapaz de ver la forma verdadera del mercado. Es como añadir barro a una escultura. El profesional retira el ruido, limpia el gráfico, silencia las opiniones, se enfoca en la acción del precio. Al eliminar lo no esencial, la verdad del mercado se revela con una claridad impresionante. Elimina el ruido, dale like,